Dzina la Tati ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. La Mulungu la 15 pa chaka. Lero ndi pa 13 July chaka cha 2025. Tithokoze Mulungu kuti chaka chinonso wayamba kutipatsa ansembe osiyanasiyana. Dzulo kulilongwe Diocese kunali chaka cha unsembe ndipo talandira mphatso ya ansembe atsopano. Tapempherere kuti Ambuye awagwiritse ntchito moyenerera mmene Iye mwini akufunira. Tsiku la lero Ambuye Chauta afuna tionetse kuti chofunika mmoyo uno, chimene chimabweretsa madalitso mmoyo uno, chimene chimatipangitsa kukhala Khristu eni ndi mmene timapangira maubale athu ndi anzathu. Our attitudes towards others is key to the kingdom of God. Sikuti ndikudziwa mavesi kwambiri, kapena kuphunzira kwambiri, kapena kuimba nyimbo kwambiri. Ayi, izi tiziona mmawu athu oyamba amene afuna ationetse kuti mawu a Chauta muli nawo ali pakati panu. Mawu athu oyamba ochokera m'buku la Deuteronomy mutu wa 30 ndime ya 10 kulekeza 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Blessings Kapata kuchokera ku St. Joseph Parish mu Archdiocese ya Cape Town mdziko la South Africa. Salimo yathu, salimo namba 69, ikutikumbutsa kuti tikamfunafuna Chauta amapezeka pamene tilira kwa Iye. Mawu athu achiwiri, kalata ya Paulo yolembera Akolose, ikutikumbutsa kuti zinthu zonse zidalengedwa kudzera mwa Iye ndipo zonse zikulinga mwa Iye. Chifukwa choti zonse zidalengedwa ndipo zikulinga mwa Iye, tikuyenera tikhale anthu okonda chilengedwe cha Chauta. Mawu achiwiri akuchokera mu kalata ya Paulo woyera kwa Akolose mutu 1 ndime ya 15 mpaka 20. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Clara Mastala kuchokera ku St. Charles Rwanga mu Diocese ya Zomba. Mawu athu amumthenga wabwino pali fanizo lotchuka kwambiri, nkhani ya Msamariya wachifundo. Ambuye Yesu lero akunena kuti m'malo moti tichedwe ndi kumafunsa kuti kodi mzangayo ndani, lero tizidzifunsa kuti ndingakhale bwanji mzanga kwa azinzanga. Ndipo mawu amthenga wabwino akuchokera mu uthenga wa Luka mutu 10 ndime ya 25 mpaka 37. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeniso tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Deuteronomy. Komatu muzidzamvera Chauta Mulungu wanu ndi kusunga malamulo ndi malangizo ake onse amene ali m'buku lino la malamulo ake. Mutembenukire kwa Iye ndi mtima wanu wonse ndi moyo wanu wonse. Lamulo ndikupatsani lero silovuta kulimvetsa ndipo silapatali, silili kumwamba, kuti muzichita kudzifunsa kuti kodi amene akwere kumwamba kukatitsitsira lamulo kuti tilimve ndani. Komanso silili patsidya la nyanja, kuti muthe kufunsa kuti kodi amene awoloke nyanja kukatitengera lamulo kuti tilimve ndani. Muli nalo pompano, mukulidziwa, mumalitchula ndipo mungathe kulitsata. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a kalata ya Paulo woyera kwa Akolose. Abale, Khristuyo ndiye chithunzi chenicheni cha Mulungu wosaoneka. Iye ndiye mwana wake woyamba,
wolamulira zolengedwa zonse. Kudzera mwa iye, Mulungu adalenga zonse zakumwamba ndi zapansi pano, zooneka ndi zosaoneka, mafumu, akuluakulu, aulamuliro ndi amphamvu ena onse. Mulungu adalenga zonse kudzera mwa iye. Zonsezo adalengera iyeyo. Iyeyo analipo, zinthu zonse pakadalibe. Mwa iye, zinthu zonse zimalunzana pamodzi. Iye ndiyenso mutu wa mpingo, thupi lake. Ndiye chiyambi chake, woyambilira mwa ouka kwa akufa, kuti pa zonse iye akhale wopambana ndithu. Kudakomera Mulungu kuti umulungu wake wonse ukhalemo mwa Khristuyo. Mwa iyeyo, Mulungu adafuna kuyanjanitsanso zinthu zonse ndi iye mwini, zapansi pano ndi zakumwamba. Adachita zimenezi pakuzesa mtendere, kudzera mwa imfa ya mwana wake pa mtanda. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 10 ndi 25 kulekeza 37. Katswiri wina wa malamulo adayimirira kuti ayese Yesu. Adamfunsa kuti, aphunzitsi, kodi ndichite chiyani kuti ndikhale ndi moyo osatha? Yesu adati, kodi m'malamulo mudalembedwa chiyani? Mumawerengamo zotani? Iye adayankha kuti, uzikonda chauta Mulungu wako ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi mphamvu zako zonse, ndi nzeru zako zonse, ndiponso mnzako monga mmene umadzikondera iwe wemwe. Yesu adati, mwayankha bwino, kachiteni zimenezo ndipo mukhala ndi moyo. Koma munthu uja pofuna kudzionetsa ngati olungama, adamfunsa Yesu kuti, kodi nanga mnzangayo ndi ndani? Apo Yesu adati, munthu wina ankatsikira ku Yeriko kuchokera ku Yerusalemu. Pa njira achifwamba adamugwira, adamvula zovala nammenya nkumusiya ali thapsa, ali pafupi kufa. Ndiye zidangochitika kuti wansembe wina ankapita njira yomweyo. Pamene adaona munthu uja adangolambalala. Chimodzimodzinso Mlevi wina atafika pamalopo ndipo adaona munthuyo, nayenso adangolambalala. Koma Msamariya wina ali pa ulendo wake adafikanso pamalo pomwepo. Pamene adamuona munthu uja adamvera chisoni. Adabwera kwa ovulalayo nanthira mafuta ndi vinyo pa mala ake nkummanga. Atatero adamkweza pa bulu wake napita ku nyumba ya alendo, namsamalira bwino. Mmawa mwake adatulutsa ndalama ziwiri za siliva nazipereka kwa mwini wa nyumba ya alendoyo. Adamuwuza kuti, msamalireni bwino, ndipo mukamwanzanso ndalama zina ndidzakubwezerani pobwera. Tsono Yesu adamfunsa katswiri wa malamulo uja kuti, inu pamenepa mukuganiza bwanji? Mwa anthu atatuwa ndani adakhala ngati mnzake kwa munthu wachifwamba amene adamugwira uja? Iye adati, amene adamchitira chifundo uja. Apo Yesu adamuwuza kuti, pitani tsono, nanunso muzikachita chimodzimodzi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera lero la Mulungu la 13 pachaka, Ambuye chauta afuna ationetsere kuti chachikulu mmoyo uno chimene chimabweretsa madalitso, chimene chimabweretsa mtendere, chimene chimabweretsa satisfaction in life, choposaposa chimene chidzatipatitse chipulumutso ndi mmene timakhalira m'maubale athu ndi anzi zathu. Kuti izi ziveke bwino, Ambuye Yesu akutiphera fanizo. Koma fanizo labwera bwanji? Akuti loya wina katswiri wa malamulo adabwera kwa Yesu, ndipo tamva mlembi wa mthenga wa Luka akuti adapita kwa Yesu kuti amuyese. Ndipo muyesa akuti, aphunzitsa bwino, good teacher, ndichitenji kuti ndikalowe ufumu wakumwamba?
Yesu nkumamfotokozera pamene paja. Nkuona kuti zonse zija akuzimvetsa bwino. Nde ataona kuti Yesu wayankha bwino, akuti pongofuna kupitiriza kuti amutape mkamwa, akumfunsa kuti tsono mzangayo ndani? Ndi pamenetu pakuyambira nkhani yathu. Ndimafuna kuti la Mulungu la lero tilingalire zinthu zisanu izi zofunikira. Choyambirira ndi mmene akuchitira Ambuye Yesu. Munthu wabwera kuti awatape mkamwa, koma iyeyo is turning an awkward situation into an opportunity. Akugwiritsa ntchito danga mpato umene munthu wina amafuna awayese awatape mkamwa pophunzitsa za chikondi. Sakungophunzitsa iye uja yekhayi, akuphunzitsa inu, akuphunzitsa ine. Jesus is utilizing the opportunity to teach all about and above love. Ambiri, nyengo zimene timakumana nazo, sitimazisandutsa kukhala ma opportunities. The challenges that we meet in life, the problems that we meet in life. Muchikristu zimamveka bwino kuti ma crosses, mitanda imene timakumana nayo, tiphunzire kwa Ambuye Yesu. Ndifaka matchulwe kuti mwamuna wa mtanda. Anakutembenuza mtanda wakuyesedwa kukhala mtanda wa maphunzitso, kukhala mtanda wa chikondi. Tili ndi zambiri pakati pathu zimene poona ndi diso lolakwika timaona ngati mavuto, timaona ngati sizingabweretse ubwino pakati pathu. Matenda mulipo, usiwa mulipo, madzi ambiri muli nawo. Ukumbukira chaka china kudagwa mvula yambiri, mbatata nkubereka. Anthu mmalo monena kuti mbatata zitipindulire kudali kudandaula, koma zitipha, zitipweteka. Tili ndi khalidwe losamaona mavuto amene timakumana nawo nkwasandutsa ma opportunities. Chachiwiri, monga ndanenera kale, Ambuye Yesu afuna atuonetse kuti nkosakwanira kungonena kuti nzangayo ndani. Funso limene litiziye ndanalo ndilonena kuti ndingakhale bwanji mzanga kwa azizanga. How can I become a neighbor? Not who is my neighbor. So it's all about doing. Chimene afuna atuonetsa Ambuye kuti Chikristu moyo uno chofunikira ndi kuchita. It's not all about who is my neighbor, but how can I become my neighbor? Kuchita ndikufunikira. Ndifayo kumapeto kwa nkhaniko, Ambuye Yesu amuza kuti pitani muzikachita. Osati kachiteni yayi, muzikachita. Chikakhale chikhalidwe chanu. Ndi chani chimene ine chakhala chikhalidwe changa sabatayi? Ndi chani chimene ndimpempha Ambuye kuti chikhale chikhalidwe changa msabatayi kubwerayi? Chachitatu chimene chikundigwira mtima ine, pomufotokoza Msamariyayo, pakati pa Ayuda kungotchula chabe kuti Msamariya, a Samaritan, chinali chichewa chinenero chonyazitsira. Mukumbukira atamwalira mfumu Solomoni, ufumu uja unagawikana chifukwa choti ana ake amakangana, Rehoboam komanso Jeroboam. Ndeno mchaka cha 722 BC panapezeka kuti Assyria inapanga capture Israel, to the extent kuti mitundu ya ku north, the northern kingdom, anthu amene anali ku north, the 10 tribes, anapezeka kuti anachita maukwati ndi anthu achikunja. Atachita maukwati ndi anthu achikunja, it was like a mixed race. Anali ngati odetsedwa. Ndipo anakhazikitsa likulu lawo ku Samaria. Nchifukwa kamangotchulira kuti Asamaria, the Samaritans. Pamene mitundu ina yotsalayi, mtundu wa Yuda ndi wa Benjamin, anapanga gawo la Israeli, limene likulu lawo linali ku Yuda kumene, ndipo amapempherera ku Yerusalemu. Nde chifukwa cha chimenecho, chifukwa cha mixed races imeneyoyo imene inali ku mtundako, awa Ayudawa akaona azawawo amatenga kuti ndodetsedwa Asamariyawa. Ndi pamene chidani chidayambira. Inu si enieni, si Ayuda enieni, ife nde enieni. Ndeno awa amene ala Asamariyawa kuwatchula kuti Good Samaritan, it was a contradiction. Munthu sungakhalenso Good Samaritan nkuona kwawo, ukangoti Msamariya ndoyipa kale. Chimene ndifuna tione ndi chani chachitatuchi, nde kuti nkuona kwa Ayuda, being a Levite was a good thing, being a priest was a good thing, but being a Samaritan was a bad thing. Mwachidule panali malebo pakati pawo. The choice is ours. Pakati pathunso chilipo chimenecho chopatsana malebo, kunena kuti munthu anthu ena ndoyipa chifukwa cha zimene tidamva, chifukwa cha malebo amene tidawapatsa. Ena pakati pathu sanatilakwire nkomwe, sitadziwa nkomwe,
koma chifukwa choti ndayawo tidatenga kuti ndoyipa, chifukwa choti ndachewa tidatenga kuti ndoyipa, chifukwa choti ndachipanicho tidatenga kuti ndoyipa, chifukwa choti ndampingo uwo tidatenga kuti ndoyipa, chifukwa chonena kuti amachokera chigawo icho cha dziko tidatenga kuti ndoyipa. There are so many labels that we have given to each other pakati pathu. Zimenezo zikutilepheretsa kukhala anthu abwino. Zimenezo zikutilepheretsa kupeza social capital, networking. Dziko lino kuti litukuke, anthu ngakhale moyo wanga kuti utukuke, inunso kuti moyo wanu utukuke, ndipo khapo pamene tiphunzira kukhala ndi maubale. Koma maubale ambiri akukanika kuti akhale pakati pathu, chifukwa kuti tidapatsana malebo olakwika, chifukwa cha zimene tidamva. Ena amanena kuti udani oyamwira, udani opatsirana. Kungodana ndine chifukwa choti uja amadana nane. Izi ndi zimene amachita Asamariya. Tamuonani munthu uyu, loyayu, ngakhale pamene Ambuye Yesu atamfunsa kuti kodi ukuganiza kuti mwa anthu atatu amenewa, Mlevi, wansembe, komanso Msamariyayo, ukuganiza kuti amene adachita zabwino ndani? Malo moyankha momveka bwino kuti ndi Msamariyayo, akukanika ndi kutchula komwe, akungoti amene adamthandizayo. Kunena kuti zidani zimene zimakhala pakati pathu zimatipangitsa to the extent kuti we fail to praise and see the good in others. Lero Ambuye Yesu akunena kuti tichotse malebo amene tidapatsana pakati pathu. Pakati pathu pali malebo osiyana-siyana monga ndanenera. Malebo based on politics, malebo based on gender. Kodi azimayi mungachiteso chani? Kodi achipanichi mungachiteso chani? Even maybe malebos based on zaka kumene. Iwe ndiwe mwana sungachite chakuti. Inu ndinu achikulire simungapange zakuti. Ambuye atithandize tsiku la lero chimenecho. Chachinayi chimene Ambuye Yesu akuti kumbutsa ndi mawawa ndi funso limene tsono ndikhale ndikudzifunsa, mwina mafunso awiri amene ndikhale ndikudzifunsa tsiku la lero. Loyambirira, have you ever passed by somebody? Kuti tidadutsapo wina wake. Chachiwiri, ndidzifunse kuti ineyo, how wounded am I? Chifukwa tu mwanjira iyo kapena izake tosefe tili ngati munthu amene adachitiridwa chifwamba. Spiritually, we are all wounded, broken and helpless, like that man lying on the ground, who laid on that ground. Ndeno ndi anthu oti amene ndikuwadutsa pakati pathu. Ndimachita chidwi, ndikamawerenga nkhani ya bishop wina wadera lotchedwa kuti Yola ku Nigeria. Bishop Stephen Dami Manzi. Akuti chinachitika ndi chani? Iyeyo adamanga nzikiti, ndi bishop wa mpingo wa Katolika, koma adamangira nzikiti Asilamu. Nkhani yochitika pakati pathu. Akuti zitachita zija za Boko Haram kuti matchalichi mizikiti etawotchedwa dera la kwaulo, adapezeka kuti akhristu adasonkhetsa ndalama, komanso anthu ena akufuna kwabwino adawathandiza akhristu kumanga matchalichi, masukulu ndi zipatala. Koma muno muderamo mudala akhristu, mula akhristu komanso Asilamu. Nde akhristu matchalichi awo adamangidwa pamene Asilamu amasowa kopempherera. So Bishop Stephen Manzi akuti adatenga ndalama zimene akhristu adasonkhetsa mu diocese yakeyo ndi kuwamangira mzikiti Asilamu kuti azipemphereramo. Zidatulutsa ma reaction awiri. Akhristu ena sadakondwere nazo, Asilamu ena sadakondwere nazo, amaona ngati akungowayesa kapena afuna wakope kuti alowe chikhristu. Koma chimene ndikubweretsera chitsanzo ichi nchonena kuti chikhristu cheni chagona pakuchita posangana malebos. Bishop Manzi, Bishop Stephen sanayang'ane kuti ndikuwachitira wanda akhristu, adangoyang'ana kuti ndi anthu amene mkupembedza kwawo kwamakumana ndi Mulungu, ndathandizire kuti azikumana ndi Mulungu wawo. Ambiri pakati pathu pali malebo amene timakanika kuwathandiza ena based pa affiliations amene tili nawo siyana-siyana. Chikhristu chagona nkuchita, kodi ndi ndani amene ndikumudutsa ineyo? Ndi ndani amene ndimandutsa mmoyo mwanga? Ndi ndani amene ndimamlambalala mmoyo mwanga? Abambo akungolambalala nawo, amayi akungolambalala banja lawo, ansembe akungolambalala akhristu awo, akhristu akungolambalala atumiki ansembe awo. Tikusalana, tikuswayana mwanjira zosiyana-siyana. So potsirizira, Ambuye Yesu akutiyitana akutikodola tosefe kuti we should move beyond zomwe tidamva. Your identity doesn't limit your ability. Lawyer uyu adalephera kuchita zabwino chifukwa kuti amafuna angowayesa Ambuye. Ndipo wansembe nayenso Mlevi adangolambalala chifukwa cha zimene iwo adamva za anthu ena. Msamariya adangoonamo kuti munthu ngati sindimthandiza chimuchitikire ndi chani.
lero tsiku lakwana loti ndidzifunse, monga ndikubwerezera kunena kuti ndikhala bwanji neba kwa wina, osati mzangayo ndi ndani. Ambiri tachedwa ndikumafunsa kuti mzangayo ndi ndani, ngati sandigayira ndalama, ngati sitivala makaka ofanana, ngati sitichokera kofanana, ngati sitipanga izi limodzi, ameneyo si mzanga. Jesus today is challenging all of us. Your neighbor is anybody in need. Nchifukwa yake mufanizo lija adanena kuti ndidalowa maliseche simudandiveke, ndidali mphawi simudandithandize, ndidali ndi ludzu simunandimwetse. Ambuye atithandizeni tsiku la lero kuti pozindikira kuti zonse mudazilenga ndinu monga tamvera mmawu achiwiri, tithandize wina aliyense ndi chilengedwe kumene, potero tikhale anthu amene akuonetsa nkhope ya Yesu Khristu ku dziko lapansi. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.